just a kind fi tishkin der na man slátá new an a gumprad mar hapla no raibh mééis sa chláiste like is cuihanlum sa céad bhliain I gláiste dúla ga go háirithe na lectóí gcónaí gráú an checker sources bí cinse go bhfuil na fointí ceart go bhfuil insint go bhfuil an airna insint acu go bhfuil tú cinse go bhfuil na fointí ceart an maybe si gcónaí grá sin agus nó raibh méid sa chláiste bhí an idirlín sort óg, you know, so ní raibh mar gcónaí ag seáil a riomhfostanna ceapan si chun ar an ráis anna fan óir a cheol mé riomhfosta le linn an tréimh sin ach sa látá nniuán bím si gcónaí ag seáil a riomhfosta, you know. Yeah. Agus islí ag an mátá tú géirí a bheith cinnte agus a teagáil gachród orintanta is beagnach go bhíon an iomarca fointí ann. Ní rá si down like for a blino and so caiú a bheith agus má tein tú ar lína chun teagáil rud aigen orintanta, you know, bíonn tú imethe I dámh leis an méid stuff atá ar lína